Une chanson, son histoire. Fred, pour Orlane, j'ai écrit une chanson qui s'appelle Rété. C'est la chanson d'une femme qui voudrait retenir la nuit, les heures, le temps, pour que le moment qu'elle passe avec son homme dure et ne s'arrête jamais. Et donc elle peut invoquer Dieu, le ciel, les étoiles, n'importe quoi. En fait, je crois que le sentiment amoureux est profondément attaché à ça, au fait de vouloir retenir une personne, parce que ça n'a de sens que parce qu'on est libre. C'est que parce que la personne pourrait choisir de ne pas être avec nous que c'est beau. Parce que si la personne n'avait pas le choix, ça serait pas beau. Et donc Rété, c'est ça, c'est une vraie chanson d'amour. Rété, laissez la nuit limer toutes étoiles yon pa yon, juste en yon tout clairé. Rété, laissez le soleil plonger à dans de l'eau à l'ombre, juste en yon disparaître. Rété, laissez la lune monter briller en mi-temps. Et que je trouve qu'Orlane, c'est, elle chante la passion probablement mieux que la plupart des gens que j'ai rencontrés. C'était une de mes merveilleuses rencontres. Et à partir d'un air de Tchaïkovski, qu'on ne reconnaît pas du tout, mais je sais que c'est à ça que je pensais quand j'ai vu Orlane. Je sais, il n'y a aucun rapport entre Orlane et Tchaïkovski, mais c'est un lien que moi j'ai établi et que je trouvais bien. Et donc je suis partie de quelque chose de romantique, parce qu'elle a ce truc romantique, elle a un chant de la passion qui est extraordinaire chez elle. Voilà. Si vous te savez, j'en moi brillé, pour ni un fil qui peut marrer. Toutes ces minutes qui t'a passé, là nous collevés. Si vous te savez, j'en moi brillé. C'était une chanson, son histoire.